Tohi ʻEkisoto. Ko e tohi ʻEkisoto ko e talanoa, hangē pē ko ē ʻoku mou maheni mo ia, hono ʻomi ʻe he ʻOtua hono kakai mei he nofo pōpula ʻi ʻIsipite ʻaki e nima mālohi, mo e nima kuo hiki tā. Ke ʻave kinautolu ki he fonua naʻe talavou ʻaki ʻenau ngaahi tamai tupuʻanga, ʻa ia ko e fuʻu fakatonga ki he pēteliake. Hangē ko e talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame. ʻA ia ko e Sēnesi vahe 15 veesi 12 ki he 16, mālō mou meaʻi pē talanoa ko ia, naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame. Ko e kovinānite naʻe fai ʻe he ʻOtua mo ʻEpalahame. Talaange ki ai, ʻe ngāue pōpula hono hako ʻe taʻu ʻe 400 ʻi ha fonua muli. Pea te ne toki hanga ʻo fakamaauʻi e fonua ko ia, pea te ne hanga ʻo veteange kinautolu mei ai, te nau ō mo e koloa lahi. Ka ko ʻEpalahame ʻe pekia pē ia ʻikai ke sio he meʻa ko eni, ka ko e toʻutangata hono fā, te nau foki mai hono hako mei he fonua muli ko eni. Ko e teʻeki ke kakato e hia ʻa e kau kakai ko ē naʻa nau nofoʻi e fonua, ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua maʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e foʻi talaʻofa ia ʻoku ʻākituʻa mai ʻi he talanoa ʻo e tohi ʻEkisoto. Talaʻofa ʻa e ʻOtua te nau nofo pōpula ka te ne fakatauʻatāina kinautolu, te nau ō mai mo ha koloa lahi ki he fonua ko eni, ʻa ia naʻe nofoʻi ʻe he kau ʻAmoli he taimi ko eni, taimi ʻo ʻEpalahame, ʻo e teʻeki kakato ʻenau ngaahi angahala ʻa e kakai ko ia. Ko e fakahaofi ʻo ʻIsileli ʻoku makatuʻunga ia he fai moʻoni ʻa e ʻOtua, he tauhi vā ʻi ʻIsileli ko e hako ʻo ʻEpalahame, ʻa ia ko e ʻea he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, fakatatau ki he ngaahi palōmesi naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui. ʻA ia ko e fai moʻoni heni, ko e foʻi lea fakatonga ia ki he faithfulness, ē? Ko e ʻOtua naʻe fai moʻoni, naʻe faithful, pe ko e fai tōnunga, ē, taha. Ka ko e fai moʻoni ʻa e ʻOtua he tauhi hono vā ki ʻIsileli, ʻoku ʻasi mei he ngaahi potu tohi ko eni, makatuʻunga ʻi he fuakava naʻa ne fai kia ʻEpalahame, ko ʻEkisoto vahe 2, veesi 24 mo e 25. Naʻe ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻenau toʻe, ʻa ia ko e toʻe eni ko ē ʻa ʻIsileli, ngāue fakakavenga naʻe fai kiate kinautolu ʻi ʻIsipite. Pea ne manatu ki heʻene fuakava mo ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope. Pea ne hangai fofonga ʻa e ʻOtua ki haʻa ʻIsileli ʻo ne tokangaʻi. ʻA ia, manatu ki heʻene fuakava mo ʻEpalahame mo ʻAisake, ko e tefitoʻi makatuʻunga ē ko honau fakahaofi, ko e fuakava naʻa ne fai. ʻEkisoto vahe 6 veesi 5 ki he 8, ko e maʻa foki. Kuo u ongoʻi e toʻe ʻa haʻa ʻIsileli, ʻa ia ʻoku fakapōpulaʻi ʻe he kau ʻIsipite, pea kuo u manatu ʻeku fuakava. Koeʻuhi ke lea ki haʻa ʻIsileli ʻo pehē, Ko Sihova au, pea te u fakamusi kimoutolu mei he ngaahi kavenga ʻa e kau ʻIsipite, pea te u fakahaofi kimoutolu mei heʻenau fakapōpulaʻi, pea te u huhuʻi kimoutolu ʻaki e nima kuo hiki tā mo e ngaahi tautea lahi. Pea te u toʻo kimoutolu mo hoku kakai, pea te u nofo ko homou ʻOtua. Pea te mou ʻilo ko Sihova au ko homou ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne hamusi kimoutolu mei he ngaahi kavenga ʻa e kakai ʻIsipite. Pea te u ʻohake kimoutolu ki he fonua, ʻa ia naʻa ku hiki ai hoku nima ke ʻange kia ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope. Te u foaki ia moʻomou tofiʻa, ko Sihova. ʻA ia, ko e ʻomai pē naʻe hiki hono nima, ʻo palōmesi ʻaki kia ʻEpalahame mo ʻAisake mo Sēkope ʻa e fonua ko eni, veteange kinautolu ke ʻave ki ai. ʻEkisoto vahe 32, ʻoku ou manatu ko e lotu eni, konga eni e lotu ko ē ʻa Mōsese ko ē heʻenau ngāue he kafi koula. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke tuʻu ki he tafaʻaki ke fakaʻauha e kakai. Koeʻuhi ka ne hanga ʻo fokotuʻu ha kakai foʻou ʻia Mōsese. Pea lotu leva ʻa Mōsese ʻo kole ke fakamokomoko hono houhau, pea ko e konga eni ʻene lotu. Manatu kia ʻEpalahame, kia ʻAisake mo ʻIsileli, ko e kau tamaioʻeiki, ʻa ia naʻa ke fuakava kiate kinautolu ʻe ʻAfiona, ke folofola ki ai ʻo pehē, Te u fakatokolahi homou hako ke tatau mo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi. Ko e fonua ni kotoa kuo u lea ki ai te u ʻatu ia ki homou hako. Pea te nau tofiʻa ʻaki ia taʻengata. Naʻe fakatomala e ʻEiki he mala naʻa ne pehē ke fai ki hono kakai. ʻA ia, koeʻuhi ko ʻene manatu ko ē kia ʻEpalahame, kau tamaioʻeiki ko ē naʻe fai ki ai ʻene fai moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua tauhi hono vā mo ʻIsileli, naʻe tuʻunga ia, naʻe tuʻunga ai ʻene anga fai kia Felo ko e tuʻi ʻIsipite. ʻA ia, ko e meʻa pē foki naʻe ngata, naʻe faifai pē ʻo fakaʻauha ʻa Felo mo ʻIsipite. Ka ko e ʻuhinga ko e fai moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 4, veesi 2 ki he 23. Pea te ke lea kia Felo, ʻoku pehē mai ʻe Sihova, ko hoku foha ʻa ʻIsileli, ʻio, ko hoku ʻuluaki. Pea ʻoku ou tala atu kiate koe, tukuange hoku foha ke ʻalu koeʻuhi ke ne tauhi au, pea kapau te ke taʻofi, ʻo ʻikai tukuange, vakai, te u tāmateʻi ho foha, ʻio, ʻa ho ʻuluaki. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻEkisoto vahe 9 veesi 17 ki he 18. Ka ko e moʻoni kuo u fokotuʻu koe koeʻuhi ke fakahā ʻiate koe ʻeku mālohi, pea ke fakaongo atu ai hoku huafa ʻi māmani kotoa pē. ʻOku ke kei fakahīkihiki koe ki hoku kakai, pea ʻoku ʻikai te ke fie tuku ʻa kinautolu ke ʻalu. ʻA ia ko e lea eni ko ē kia Felo. Koeʻuhi he ko e kakai ʻo Sihova ko hono foha ia, ko hoku foha, ko hoku ʻuluaki foha. ʻA ia manatuʻi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e lakanga ia ʻo ʻIsileli. Pea toki hoko mai pē Sīsū Kalaisi ia ʻo ne toʻo e foʻi lakanga ko ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli. Pea ua ki ai, ko e lakanga ia ʻo e tuʻi kotoa pē ʻi he hako ʻo Tēvita. ʻOku lau ki ai Saame 2. Saame 2 ko e hiva fakanofo foki ia. Ko e ʻaho ni ko hoku foha koe. Ko e fakatupu koe. ʻA ia, ko ʻIsileli pea mo e tuʻi ko ē ʻi he lōngātuʻi ʻo Tēvita. Naʻa nau maʻu e lakanga ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea hoko mai leva Sīsū ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻo ne toʻo e lakanga ko ia ko e ʻAlo, ʻo hoko ai ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻEkisoto vahe 9 veesi 17 ki he 18, ko e moʻoni ko e ʻai ko e lau eni ko eni naʻa tau ki ai, fokotuʻu ʻa Felo ke fakalāngilangiʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi māmani kātoa. ʻA ia ʻoku ne fakafefeka e loto ʻo Felo, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ia. ʻI he taimi te ne fakatauʻatāina ai. Pea naʻe ʻikai ngata ai ka naʻe ʻuhinga pē foki ai mo e taumuʻa e tohi ʻEkisoto. ʻA e fakamolemole, ʻa e taumuʻa ʻEkisoto mei ʻIsipite. Pea naʻe taumuʻa ai ʻoku lea ki ai vahe 29 veesi 46. Pea te nau ʻilo ko au ko Sihova ko honau ʻOtua, ne u ʻomi ʻa kinautolu mei he fonua ko ʻIsipite koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu. Ko au ko Sihova ko honau ʻOtua. Mahino ʻaupito pē ko e ʻuhinga ko e taumuʻa ē ʻo hono ʻomi kinautolu mei ʻIsipite, koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu ko honau ʻOtua. Ke nofo ʻi honau lotolotonga ko honau ʻOtua. Pea te u fakakaukau pē ke ʻomai kiate kitautolu. Tatau pē mo ʻetau veteange ʻe he ʻOtua mei he angahala, veteange kitautolu, ʻo ʻomai kitautolu ke tau nofo mo ia. Ke tau laumālie taha mo ia. Ke tau feohi tuʻumaʻu mo ia. Ko e lau ko ē ʻa Paula ko ia ʻi Tesalonaika vahe 5, ke tau moʻui feangai mo ia. Ka ko e anga e tauhi ʻa Sihova hono vā mo ʻIsileli, fakataumuʻa ke ʻiloʻi ia ʻe ʻIsipite. Ka ko ʻene taumuʻa ia. Ko e anga, ko e meʻa kotoa pē ko eni ʻoku ne fai ko ē ʻi ʻIsipite, ke ʻilo ai ia ʻe ʻIsipite. Manatuʻi foki ko ʻIsipite ko e fonua tauhi ʻaitoli kinautolu. Nau lotu nautolu ki he ngaahi ʻotua kehekehe. Ka ko e feinga ʻa e ʻOtua ʻa Sihova ʻi he ngaahi ngāue mana ko eni ʻoku ne fai ke veteange ai ʻa ʻIsileli, ke ʻiloʻi ia ko e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻotua ʻi māmani. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 8 veesi 10, pea pehē ʻe ia ʻapongipongi, pea pehē ʻe ia, ke hoko ʻo hangē ko hoʻo lea, koeʻuhi ke ke ʻilo ai ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku hangē ko Sihova ko homau ʻOtua. ʻEkisoto vahe 8 veesi 22. ʻEkisoto vahe 8 veesi 22. Pea te u vaheʻi ʻi he ʻaho ko ia e fonua ko Koseni, ʻa ia ʻoku nofo ai hoku kakai, ʻe ʻikai ha fuifui lango ʻi ai, koeʻuhi ke ke ʻilo ai ko au ko Sihova ʻi he lotolotonga ʻo māmani. ʻA ia, ʻoku feinga eni ke fakaʻilo ko Sihova ko e ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke ʻotua Tangaloa mo e ʻotua ko ē, ē? ʻOtua ko ʻIsipite. ʻEkisoto vahe 9 veesi 14. He te u fekau eni ʻa ʻeku ngaahi tautea kotoa pē ki ho loto, pea ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea mo hoʻo kakai, koeʻuhi ke ke ʻilo ai ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻi māmani ʻo hangē ko ia. ʻEkisoto vahe 9 veesi 29. Pehē ʻe Mōsese kiate ia, ʻE hoko leva ki he tuʻakolo, ʻe mafao atu hoku nima kia Sihova, ʻe tuku leva ʻa e mana, ʻe ʻikai ke ʻi tō ʻa e ʻuha maka, koeʻuhi ke ke ʻilo ai ʻoku ʻo Sihova ʻa māmani. ʻA ia ko e mana mo e ʻuha maka. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke pule ki ai ha ʻotua ia ʻi ʻIsipite. Sihova pē ko ia ʻoku ʻaʻana ʻa māmani. ʻEkisoto 11 veesi 7. Ka ko e fānau ʻa ʻIsileli ʻe ʻikai ha kulī ʻe taha ke ne ueʻi hono ʻelelo ki ai, ki ha tangata pe ki ha manu, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku faikehekehe ʻe Sihova ki he kakai ʻIsipite mo e kakai ʻIsileli. ʻA ia, sio ki he, ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko ko ē tala ko ē ʻo e teu e Pāsova. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mate ʻi ʻIsileli, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku kehekehe, fakafaikehekeheʻi ʻe Sihova ʻene kakai, mo e kakai ʻIsipite. Totonu pē ke tau ongoʻi pehē, kitautolu ko eni ʻoku tau falala kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Fakakehekeheʻi pē kitautolu, neongo tatau pē ngaahi aʻusia, hangē ko e ngaahi mamahi. Ka ʻoku kehekehe pē ʻa e meʻa ʻoku tau fou ai, ʻetau fehangahangai, ʻetau ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki mo e ngaahi mamahi. Mo e ngaahi meʻa ʻoku fou ai e kakai ʻoku ʻikai ke nau ʻilo naʻa ko e ʻEiki, ē? ʻEkisoto vahe 14, veesi 4. Pea te u fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo koeʻuhi ke ne tuli ʻa kinautolu, pea te u ongo lelei ai ʻia Felo mo ʻene kau tau kotoa pē. Ke ʻilo ai ʻe he kakai ʻIsipite ko Sihova ʻoku mau fai. 14. ʻIlo ʻe he kakai ʻIsipite, ko au ko Sihova, hili ʻa e fakaongoongo au ʻia Felo mo ʻene saliote, mo ʻene kau tangata hake hoosi. Ko e talanoa eni ko e teuteu ko ē ʻa e kolosi he Tahi Kulokula. ʻEkisoto 14, ē? ʻA ia naʻa mo hono fakaʻauha ʻo Felo ai, ko e ʻuhinga ke nau ʻilo. Ko au, Sihova, ko au pē. Pea pē te ʻa taha tatau. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi ʻIsipite, ʻa e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue ko ē ʻoku fai he ʻEkisoto, ʻoku ʻikai ko e fakaʻamu pē ke ʻilo ia ʻi ʻIsipite, ka ke ʻiloʻi foki ia ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. ʻEkisoto vahe 9 veesi 16. Pea ko e moʻoni kuo u fokotuʻu koe koeʻuhi ke fakahā ʻiate koe ʻeku mālohi, pea ke fakaongo atu ai hoku huafa ʻi māmani kotoa pē. ʻA e fakaongo e huafa ʻo Sihova ʻi heʻene fakahaofi ko ē hono kakai, ʻa ia ko e kosipeli pē foki ia. ʻA e fakahaofi ʻo e ʻOtua, vete ange hono kakai mei he pōpula, ke ʻave kinautolu ki he fonua kuo ne talaʻofa atu mai. Ko e meʻa tatau pē ʻoku fai he kosipeli maʻatautolu ʻe Kalaisi, ʻa ia ko e fakaʻamu ke ʻilo ʻe he kakai ko Sihova ia ʻoku ngāue heʻene kosipeli. ʻEkisoto vahe 15 veesi 14, ʻe ofo ai e ngaahi ʻeiki ʻo ʻĪtomi, ʻe pūkea ʻi he tete e kau tangata mālohi ʻo Moape, ʻe fakaʻaʻau ke ʻosi e kakai kotoa pē ʻo te. ʻA ia, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē, meʻa ko eni ko e ʻosi eni ia ko ē ʻenau kolosi ko ē Tahi Kulokula, ʻEkisoto 15. Pea ʻoku nau hiva, ko e konga eni ʻa e hiva ko ē ʻa Meliame mo ʻĒlone mo e kakai ʻIsileli, naʻa nau hiva foki, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e hiva ia ko Sihova ko hono huafa, ko e fuʻu toʻa ʻo ʻIsileli, ē? Ko e tangata tau ʻa Sihova. ʻA ia ko ʻenau hiva ia ko ē ʻosi ko ē ʻenau fakahaofi mei he Tahi Kulokula. ʻEkisoto vahe 33 veesi 16. Koeʻuhi ʻe ʻilo ni ʻi he hā kuo ʻofeina au mo e kakai ʻi ho ʻao, ʻikai ʻi he meʻa ni, ʻi hoʻo ʻalu mo kimautolu. Ko ia te mau mavahe ai, ʻa au mo hoʻo kakai mei he kakai kotoa pē ʻi he funga ʻo māmani. ʻA ia ko e ʻosi foki eni ko ē ʻenau lotu ki he kafi koula. Pea tupu ai, pea hangē leva, pea folofola leva e ʻOtua, ʻikai te u toe nofo homou lotolotonga, telia naʻa ku houhau pea pā atu hoku houhau ʻo mou ʻauha. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo hiki e tēniti ko ē naʻe ui ko e tēniti fetaulakiʻanga. Tēniti ko ē naʻa na faʻa fetaulaki mo Sihova. Hiki ia mei he lotolotonga ʻapitanga, ʻave ʻo tuʻu he tuʻa ʻapitanga. Ko e talanoa ko ʻene ʻalu kotoa pē ia ʻa Mōsese naʻe sio e kakai ki ai. Pea nau punou ʻo lotu. Ka ko e ʻuhinga e meʻa ko ia, koeʻuhi ko e houhau ko ē ʻa Sihova heʻenau ngaohi e kafi koula. Pea faifai pē, pea talaange ʻe he ʻOtua ia kia nautolu, mou ʻalu ā. Mou ʻalu pē moutolu mo e ʻāngelo, ʻikai te u ʻalu au mo kimoutolu ko e kakai kia kekeva. Pea tupu ai e kole ko eni ʻa Mōsese ko eni. ʻE ʻilo he hā ʻoku ʻofeina kimautolu ko ho kakai ʻi ho ʻao, ʻi hoʻo ʻalu mo kimautolu. Ko e meʻa ē te ne fakamavaheʻi kimautolu ko ho kakai mei he kakai kotoa pē ʻi he funga ʻo māmani. ʻA ia, ʻe faifai pē pea finangalo leva Sihova ke hāʻele mo kimautolu. Ko ʻEkisoto vahe 34 veesi 10 pea pehē ʻe ia, Vakai, ʻoku ou fai ʻa e fuakava, pea te u fai ʻa e ngaahi mana ʻi ho ʻao ʻo e kakai kotoa pē, ʻa e meʻa naʻe ʻikai ʻaupito hano tatau ʻi ha potu ʻe taha ʻo māmani, pe ʻi ha puleʻanga. Ko e kakai kotoa pē ʻa ia ʻoku ke nofo ki ai, ke nau mamata ki he ngāue ʻa Sihova, he ko e meʻa fakamanavahē ia, ʻa ia te u fai kiate koe. ʻA ia ko e talanoa eni ko ē ʻenau toe teu ke nau fononga mo e ʻOtua. Talaange, folofola ange ʻa e ʻOtua, te ne fai ngaahi meʻa fakamanavahē. ʻA ia, ko e taumuʻa ia ʻo ʻEkisoto. Ko e ʻai pē ke fakaʻilo ʻa e ʻOtua ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau ʻi ʻIsipite, ka ke fakaʻilo ʻa Sihova pea mo ʻIsileli ko hono kakai ʻoku mavahe mei māmani. ʻOku ne fakakehekeheʻi ʻa hono kakai mei he toenga māmani, ke nau ʻilo ai ʻoku kehe ʻa Sihova ia ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. He ko e ngaahi puleʻanga kātoa ko eni ʻe toki fakamonūʻia kinautolu he talaʻofa ko ē naʻe fai ʻia ʻEpalahame. ʻA ia ko e Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3, naʻa tau pehē foki heʻetau ngaahi kalasi kimuʻa, ko e talaʻofa eni ko ē ʻoku hoko ko e afo koula ko ē ʻoku ne hanga ʻo, ko e foʻi afo ʻoku falō pē mei he kamataʻanga e Tohi Tapu, ki he Fakahā vahe 22, pea ʻoku noʻo kotoa ki ai ʻū meʻa kotoa pē ʻa ʻIsileli, Tēvita, ʻa e taki pōpula he fakahē, pea foki mai fakahē, ko e palōmesi ko ē naʻe fai kia ʻEpalahame, ko e palōmesi ʻa e puleʻanga lahi ko ē, ʻa e puleʻanga ia ʻo Tēvita, ko e puleʻanga tuʻo taʻengata, ko e puleʻanga ʻe fakamonūʻia ai ʻa e kakai, ngaahi faʻahinga kotoa pē, te nau hū mai ki ai. ʻA ia ko e palōmesi ia, Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he 3. ʻA ko eni pehē ʻe Sihova kia ʻEpalahame, ʻalu koe ʻi ho fonua, mei ho kāinga, mei ho fale ʻo hoʻo tamai, ki ha fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi, pea te u tāpuakiʻi koe, pea te u ngaohi ho hingoa ke lahi, pea te ke hoko ko e tāpuaki, pea te u fakamonūʻia kinautolu ʻe tāpuakiʻi koe, pea ʻe fakamalaʻia ia ʻe kapeʻi koe. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Ko e tonu e tau. ʻA ia, ko e palōmesi, ko e meʻa ʻe tolu, fakamanatu pē, ko e fonua, palōmesi kia ʻEpalahame ʻe ʻange hano fonua, ʻa ia ko e fonua ē ko eni ʻoku fai e ʻEkisoto ke ʻave kinautolu ki ai. Ko hono ua ko e puleʻanga lahi, ʻa ia ko e puleʻanga taʻengata, ʻa ia ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Naʻe hoko leva e talaʻofa ko ē naʻe fai kia Tēvita ʻi 2 Samiuela vahe 7, ko e talaʻofa ia ʻo e tuʻi ko ē ʻo e puleʻanga lahi ko eni, puleʻanga taʻengata ko eni, ko e tuʻi mei he hako ʻo Tēvita, mei he manava ʻo Tēvita. Pea ko e tuʻi ʻe fakamonūʻia ai ʻa e ngaahi kakai kotoa pē, pea ko kinautolu kotoa pē, pehē kia ʻEpalahame mo hono hako ʻe fakamalaʻia. Ko e meʻa ʻe moʻoni ʻa Mōsese he ʻuluaki fakahāhā ko ē naʻe fai ʻi Senē ni, he uike kuo ʻosi, he meʻa mai ʻa e palesiteni ʻo ʻIsileli, mo e kaikaila ki he ngaahi lea tāufehiʻa ke tāmateʻi e kakai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fuʻu fakamalaʻia lahi ia ʻi he kau kakai ko eni fonua ko eni ʻAositelēlia. Koeʻuhi ko e tuʻu hake e kakai ʻo lau kole pehē ki he kakai ʻa e ʻOtua. Ni ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakafoki muʻa e ngaahi fakamalaʻia ko eni. Ko hotau kakai ʻoku nau tui ki he ngaahi loi kehekehe ʻoku fai ʻo fekauʻaki mo e kakai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei tuʻu pē palōmesi ko eni. Te ne tāpuakiʻi koe, tāpuakiʻi koe, te ne fakamalaʻiaʻi koe, fakamalaʻia. Ko e ngaahi fakamalaʻia ia ʻoku ou tui ʻe hoko ki he kau Mosilemi. ʻIkai ke ngata ai ka ko e ʻEkisoto vahe 9 veesi 19 veesi 6. Pea te mou ʻiate au ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki, kakai māʻoniʻoni, ko eni e ngaahi lea ke lea ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia, ko e makeheʻanga ē ʻo ʻIsileli. Ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki mo e kau māʻoniʻoni. ʻOku kau ki he taulaʻeiki foki, ko e fatongia mahuʻinga ko ia ʻoku tuʻu vahaʻa ʻi he ʻOtua mo e tangata. ʻA e makatuʻunga hono fiemaʻu e taulaʻeiki, koeʻuhi ko e tō. Talu mei he tō mo hono kapusi e tangata ki tuʻa ʻĪteni. ʻIkai toe lava ha tangata ia ke foki mai ʻo feohi mo e ʻOtua, kae ʻoua kuo ʻi ai ha taulaʻeiki ke tuʻu vahaʻa. Fakafofonga mai ʻa e tangata ki he ʻOtua ʻaki e fai e ngaahi feilaulau. Fakafofonga e ʻOtua ki he tangata ʻaki e tala e fakalelei mo e fakamolemole angahala kuo fai, koeʻuhi ko e ngaahi feilaulau ko ia. ʻA ia, ko ʻIsileli, ko e puleʻanga ʻo e kau taulaʻeiki. Talamai ʻuluaki Pita kiate kitautolu, ʻuluaki Pita vahe 2. Ko tautolu ko eni, kuo langa hake kitautolu ʻe he makamoʻui ko Kalaisi ke tau hoko ko e fale fakalaumālie, ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. ʻOku fai e feilaulau fakalaumālie. ʻA ia ko e fakafou ki he ʻOtua ʻia Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakakakato e foʻi tala ko ē. ʻIa kitautolu ko eni kuo ʻomai ko e ngaahi makateka pē ʻo langa hake makamoʻui ko Kalaisi. Sai, ko e anga ko ē tatafe e talanoa ko ē e tohi ʻEkisoto ʻoku pehē ni. Ko e vahe ʻuluaki ki he vahe 2, talanoa ai ki he fai moʻoni ʻa e ʻOtua ki he palōmesi naʻa ne fai ki he ngaahi tamai tupuʻanga ʻo ʻIsileli. ʻA ia, naʻa ku lau atu ʻanenai ki he veesi ko ē mei Sēnesi vahe 15, veesi 13, pehē kia ʻĒpalahame, ke ke ʻilo pau, ʻe nofo ʻau, nofo hako ʻi ha fonua ʻoku ʻikai ʻonautolu, pea te nau tauhi ʻa kinautolu, pea te nau fakamamahiʻi ʻa kinautolu ʻi he taʻu ʻe 400. Hoko atu e talanoa he vahe 3 ki he vahe 15. Talanoa ai ki he ngaahi ngāue ko ē ʻa e ʻOtua, ngaahi ngāue fakaofo naʻe fai ʻe he ʻOtua, ke tautea ʻaki e kau fakamamahi ʻo hono kakai, ʻo ne fakatauʻatāinaʻi hono kakai. ʻA ia ko hono moʻoni ia, tau sio he tohi ʻEkisoto he konga ko eni, ko e kakai ko ē ʻoku nau fakamalaʻiaʻi ʻa ʻIsileli, nau ngaohikoviʻi ʻa ʻIsileli, ʻe fakamalaʻia kinautolu ʻe he ʻOtua. Meʻa naʻe hoko ko ē ki he puleʻanga ko eni ʻo Felo. Hangē pē ko e palōmesi ko ē naʻe fai ko ē ʻia Sēnesi vahe 15, 14 ki he 16, Pea ko e puleʻanga ko ē te nau ngāue ki ai te u fakamaauʻi foki, pea hili ia te nau haʻu mei ai mo e koloa lahi. Te ke ʻalu koe ki hoʻo ngaahi tamai ʻi he fiemālie, pekia koe ʻo ke fakamotuʻa lelei, pea ʻi hono fā ʻo e toʻu tangata te nau toe haʻu ki heni, he ʻoku teʻeki ai fonu ʻa e angahala ʻa e kakai ʻĀmoli. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, ē? ʻA ia, ʻoku fakahā ʻe Sihova ia ʻaki ʻene folofola, mo ʻene ngaahi ngāue mana ke mahino, ʻoku ʻikai ha taha ʻe tatau mo ia ʻi haʻa ʻotua. ʻA e ngaahi ʻotua ko ē naʻe lotu ki ai e ngaahi kakai kehe ʻo kau ʻa ʻIsipite. ʻEkisoto vahe 12 veesi 12, te u ʻalu ʻo ʻasi ʻi he fonua ʻo ʻIsipite he pō ni, pea te u taaʻi e ʻuluaki fānau kotoa pē he fonua ko ʻIsipite, ʻa e tangata mo e manu, pea ko e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, te u fai fakaʻauha ki ai, ko au ko Sihova. ʻA ia, ko hono veteange ko ē ʻo ʻIsileli, ko hono fakamahino e fuʻu ivi, fuʻu māfimafi ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku maʻu, ko e ʻOtua moʻui. Malava ia ke fakaʻauha e ngaahi ʻotua kotoa pē, ngaahi ʻotua mate kotoa pē ʻoku lotu ki ai ʻa haʻa tangata. ʻEkisoto vahe 15 veesi 11, ʻe Sihova, ko hai ʻi he ngaahi ʻotua ʻoku tatau mo e ʻAfiona? Ko hai ʻoku hangē ko e ʻAfiona, ʻoku ke nāunauʻia ʻi he māʻoniʻoni, ʻoku ke fakamanavahē ʻi he fakamālō, ʻoku ke fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. ʻA ia ko e mahino ia ko e makeheʻanga, hanga ʻe Sihova ʻo fakahā ia, ʻi heʻene hanga ʻo veteange hono kakai, vahe 3 ki he vahe 15, fakahā ai ʻa hono fuʻu. Hoko atu mei he vahe 15 ki he vahe 18, talanoa ki he mafai ko ē ʻo e ʻOtua ke tauhi mo maluʻi ʻa e kakai ʻoku ne fakamoʻui. ʻA ia, ko e talanoa eni ko ē ki hono fakaʻuha e māmana ʻi loto toafa, ē? ʻEkisoto vahe 16 ia. Ko e vai ko ē naʻa nau inu ko ē mei he maka naʻe kamata he vahe 17. ʻA ia, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi kinautolu, pea ko e vahe 17 ai pē naʻa ne hanga ʻo maluʻi kinautolu mei ʻAmaleki. ʻA ia ko honau ʻuluaki fili, pea ko hono ʻuhinga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, kuo pau ke fakaʻauha ʻa ʻAmaleki. Koeʻuhi ko ʻenau haʻu ʻo tauʻi ʻa ʻIsileli lolotonga ʻoku kei vaivai e siʻi kakai ʻoku teʻeki ke nau poto he tau. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke fakaʻauha, fakaʻauha fuli ʻa ʻAmaleki. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe fetaulaki ai mo ha taha mei ʻAmaleki he ʻaho. Ko e hako ʻo ʻĪsoa ʻa ʻAmaleki. Kae kehe, ko e konga ia ko ē vahe 15 ki he vahe 18. Pea ʻoku tumuʻaki e konga ko ia ki he ʻalu atu ʻa Setelō, ko e vahe 18 ʻene ʻalu ʻa Setelō kia Mōsese. Ko Setelō ko e tamai e mali ʻo Mōsese. Pea ko e ʻalu ʻa Setelō sio ko ē ki he tuʻu ʻa e fuʻu kakai, he tuʻu fakaʻotu mai kia Mōsese ke fakamaau ʻenau ngaahi meʻa. Hanga leva ʻe Setelō ʻo fakahinohino ʻa Mōsese ki he founga ke fai ʻaki hono fakamaauʻi e ngaahi meʻa, ko e pehē ke fili ha kau fakamaau. Ha kakai ʻoku māʻoniʻoni mo angatonu mo faitotonu mei he ngaahi matakali, ke nau fakamaau e ngaahi meʻa ʻa e kakai, pea toki ʻi ai ha meʻa ʻoku lahi pea ʻomai kia Mōsese. ʻOku ʻiloa e faʻahinga fakakaukau ko eni ko e founga ngāue ʻa Setelō. Ko hono moʻoni ʻoku totonu ke fai pehē ʻetau ngaahi siasi ke ʻoua ʻe hilifaki kotoa mai e fatongia kiate kita faifekau, ka te hanga ʻo vahevahe ʻū ngāue ki he kau sētuata, ko hai te kau ngāue mo ia. ʻA ia ko e fakakaukau faka-Setelō, ē? Pea naʻe lea ʻaki ʻe Setelō e kiʻi kupuʻi folofola ko eni he vahe 18 veesi 11 ʻo pehē: Pea ko eni, ʻoku ou ʻilo ai ʻoku lahi ʻa Sihova ʻi he ngaahi ʻotua kotoa pē, koeʻuhi he meʻa ko ia naʻa nau fai fakafiefia lahi ai, ʻe māʻolunga lahi ia ʻiate kinautolu. Ko ʻene ʻuhinga ki he nofo haofi ko ē ʻe Sihova hono kakai mei ʻIsipite. Mahino ai ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova. Pea ko e konga ia ko ia. ʻAlu ia vahe 19, ko e talanoa vahe 19, ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ʻo e siasi. Ko e fakamahino ʻaupito he talanoa ʻo e vahe 19, ko e ʻuluaki fetaulaki ia ko ē ʻa e ʻOtua mo hono kakai. Naʻe teuteuʻi e kakai ke nau ʻunuʻunu mai ʻo fetaulaki mo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke nau sio ki ha fōtunga ʻo e ʻOtua. Naʻa nau mamata pē, naʻe ʻikai ke nau mamata ka, naʻa nau mamata pē ki he kohu ʻa e moʻunga, mo e afi. Hangē ha afi fakaʻauha e funga moʻunga. Ka naʻa nau fetaulaki pē mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e siasi. Ko e siasi, ko e fetaulaki ʻa e ʻOtua, fetaulakiʻanga ʻa e ʻOtua mo hono kakai. ʻA e kakai tui kiate ia, ʻi heʻene folofola. ʻOku ou lau pē ko e tohi Kemetali ʻa Molitoni, hangē nofo pē tafaʻaki ko e kakai ko e kautaha ʻikai tui ki he ʻOtua. Ko e ʻaho ko ē ʻo e siasi ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e kakai naʻe huhuʻi mei ʻIsipite, ʻio kuo nau tui ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻomai kinautolu fakafetaulaki mo e ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻA ia ko e konga mahuʻinga e siasi, ko e kakai mo e ʻOtua mo ʻene folofola. Ē? Ko e vahe 19 ia. Vahe 20 ki he vahe 23, fakamatala leva ai ki he fakalaloa. ʻA ia, manatuʻi e meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke lava e angahala ʻo feohi tuʻu maʻu mo e ʻOtua talu mei he tō. Naʻe fiemaʻu leva ha fakalaloa, ʻa ia ko e fakalaloa ko e tokotaha ke tuʻu vahaʻa. Fatongia ʻaki e kau taulaʻeiki ʻi ʻIsileli, ka ko Mōsese, heʻenau fononga ko ē ʻi toafa, ko Mōsese naʻa ne fai e fatongia ko ia. Fatongia tuʻu vahaʻa, ko e vahaʻa e ʻOtua. Fatongia fakakovinānite ia. Ē? ʻA ia, ko e talanoa ia ko e vahe 20 ki he 23, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia, kuo nau fetaulaki mo honau ʻOtua vahe 19, vahe 20 ki he 23, ʻoku fai leva ai hono fakamaʻumaʻuluta e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko ʻEkisoto 20, ko e fekau ʻe 10 ia, pea tupu mei ai e ngaahi fekau he vahe toenga ko e vahe 20 ki he 23, ko e ngaahi fakahinohino ia ʻenau tōʻonga moʻui e kakai ʻo e ʻOtua. Ē? Fakamanatu pē ia, vahe 19 veesi 4, mou mamata ki he kuo ʻomai kimoutolu mei ʻIsipite. Ko au Sihova ko homou ʻOtua, kuo ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻA ia ko e makatuʻunga ia ʻenau tauhi ʻa e kovinānite. Koeʻuhi kuo huhuʻi kinautolu. Koeʻuhi kuo fakahaofi kinautolu. ʻA ia, mahuʻinga ke tau hanga toutou fakamanatu kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ʻetau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua ke tau maʻu ai e moʻui. Kuo tau maʻu ʻe tautolu e moʻui he kuo huhuʻi kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. Pea tau ō mai leva ai ʻo tauhi ʻene folofola. Tau fiefia, ʻe fai fiefia hono tauhi folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea, ʻoku toe ʻasi foki ai e fiemaʻu ke ʻi ai ha faʻahinga feituʻu makehe. ʻE nofo ofi mai ʻa Sihova kiate kinautolu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ʻe tala kiate kinautolu ki he konga ko ē, ʻEkisoto vahe 29 veesi 45 ki he 46. Pea te u nofo he lotolotonga ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ko honau ʻOtua. Pea te nau ʻilo ko au ko Sihova, ko honau ʻOtua, ne u ʻomi ʻa kinautolu mei he fonua ko ʻIsipite, koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu, ko au ko Sihova, ko honau ʻOtua. ʻA ia, ʻoku manatuʻi ko e meʻa naʻa tau lau ki ai, taimi naʻa tau lele ai ko ē he nima ʻi puka. Ko ʻEkisoto, ʻoku ʻikai ko e fononga atu ko ē, ko e hū mai pē ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ka ko e hū mai ʻa e ʻOtua, ʻo nofo ʻo fononga fakataha. Pea mo hono kakai. Ē? Fakakaukau ia ko ē ʻEkisoto. Ko ia, hili pē hono fakapapauʻi ko ē ko e fuakava, ʻEkisoto vahe 24, veesi 6 ki he 8. ʻA ia ko e fakapapauʻi e Fuakava Motuʻa, toʻo ʻe Mōsese e vaeua, mālianga toto, ʻingi ki he ipu, pea ne hanga leva ʻo luluku ʻaki e ʻōlita, pea ne toʻo e tohi fuakava, lau ki he kakai, e tohi, ʻa ia ko e fuakava. Pea nau pehē e kakai, ko e meʻa kotoa pē folofola ki ai ʻa Sihova te mau fai, pea mau talangofua ki ai. Hanga leva ʻe Mōsese ʻo luluku kinautolu ʻaki e toto. ʻA ia, toto he tohi e fuakava, toto he kakai, pea nau fefakapapauʻaki, ʻa ia ko e ʻuhinga e fuakava. Nau fefakapapauʻaki ʻe tauhi e folofola ʻa Sihova, nau talangofua. Ko e toenga leva e tohi, ko e fakahinohino ia, hono langa e tēniti ʻafioʻanga ʻo Sihova ke tuʻu he lotolotonga ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko e vahe 25 ia, ki he vahe 40, vahe 25 veesi 8 mo e 9, talaange, tuku ke nau ngaohi kiate au ʻa e potu toputapu koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu. Ke mou ngaohi ia ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē te u fakahā kiate koe, ʻe fakatātā e fale fehikitaki mo e fakatātā ʻo e ngaahi. ʻA ia naʻe sio ʻa Mōsese ʻi langi ki he potu toputapu moʻonia. Pea fekau ke haʻu ʻo langa hano tatau ʻi māmani. ʻA ia ko e kiʻi tāpanekale ko ē naʻe tuʻu he toafa pea nau hiki ʻo ʻai ia ko e temipale. Ko e tatau ia ʻi māmani, ko e tēniti moʻonia ʻoku tuʻu he langi, ko e potu toputapu ʻoku talamai ʻe Hepelū, naʻe hū ki ai ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho ʻo e pekia. Sai, ko e fakatauvaʻe pē ki he konga ko eni, ko e vahe lalahi pē tohi ʻEkisoto ki he ngaahi konga lalahi ʻe tolu. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki ki he vahe 13, ko e talanoa e veteange mei ʻIsipite. Ko hono ngaahi fakaikiiki ē, ko e konga hono ua, ko e vahe 13 ē ki he 18, ko e talanoa e vaʻa ʻi hala mei ʻIsipite ki Sainai. ʻA ia ko e talanoa hono tauhi kinautolu ʻe he ʻOtua he vaʻa ʻi hala ko ē ʻo e toafa. Naʻa nau ʻalu leva ʻo aʻu ki Sainai naʻa nau nofo ai ʻo lava e taʻu ʻe meimei ua ʻenau nofo ʻi Sainai, ē? ʻE fai ai e fakahinohino ko ē ko hono langa e tēniti, pea langa e tēniti ai, pea fai ai e ngaahi feilaulau ai, lele e tohi Levitiko, nau toki ʻalu pē mei Sainai ke tau aʻu ki he tohi Nōmipa, ē? Konga tolu leva, vahe 19 ki he vahe 40, ʻA ia ko e talanoa ia e nofo ʻa ʻIsileli he ʻao ʻo Sihova ʻi Sainai. ʻA ia ʻoku nau nofo he ʻao ʻo Sihova, ʻoange e lao ʻa Sihova kiate kinautolu, fakahinohino mo e meʻa ke anga hono langa ʻo e tēniti ke nofo ai ʻa Sihova ʻi honau lotolotonga. Tau fakamaʻopoʻopo leva e talanoa e tohi ʻEkisoto pehē. Ko e talanoa e tohi ʻEkisoto, ko e fononga mei he nofo pōpula ʻi ʻIsipite ki he nonofo mo e ʻOtua he lotolotonga hono kakai ʻi he tēniti ʻafioʻanga. ʻA ia, pe ko e fononga mei he pōpula he angahala ki he nofo mo e ʻOtua ʻi he fakatupu foʻou, kuo pau ke fou e fononga ko eni fakatauʻatāina mei he nofo pōpula ʻaki e toto e Lami Pāsova. ʻA ia, ʻuhinga mālie pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe lava fononga nofo mo e ʻOtua, he ʻafioʻanga e ʻOtua, hono tēniti ko ē, hono tēniti toputapu, kae ʻoua kuo fakamaʻa ʻaki e toto ʻo e Lami Pāsova. Pea ʻoku nau fononga leva ʻi he toafa, tauhi ai kinautolu ʻe he ʻOtua ki he meʻatokoni mo e vai, pea maluʻi kinautolu mei honau ngaahi fili, faifai ʻo nau fetaulaki mo e ʻOtua he ʻaho ʻo e siasi ʻi Sainai, fakamaʻu ai ʻenau kovinānite ke fetauhiʻaki, aofangatuku leva ke nau nonofo mo e ʻOtua, fokotuʻu hono ʻafioʻanga ʻi honau lotolotonga pea hifo ki ai hono Sikaina. ʻOku ʻi ai e lau ʻetau ngaahi himi, mau mo mai pē mo ia ki he fononga pilikimi mei ʻIsipite ʻo e angahala, ki he fonua fakalangi, ʻa ia ko hono taukei ko Kalaisi. ʻE fakaʻilo mai ʻa e lelei ʻoku tau laka. Ko e ʻOtua ke tokoni mai ke ʻainui mautolu e fonongaʻanga ko eni, mau kei fononga pilikimi pē mei ʻIsipite, fakatauʻatāina kimautolu mei ai ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he fonua fakalangi, ko e talaʻofa mai kiate kimautolu. Hoko muʻa e ngaahi talatalanoa ko eni, ʻo pou pē kiate kimautolu, mo e fononga Kalaisi, mo e fononga. ʻĒmeni.